No tšau! Täna vähän teistsugune saade. Ma ei tea, kas on põnevam või lihtsalt teistsugune, aga mul on väiksed uudised. Ilmselt väga paljud meie vaatajad ei teagi, et mul on selline võidusid auto nagu Godzilla, mis oli siis kiirendusauto Nissani baasil V6 2500-3000 hobujõudu. Ja kes on meie juures siin käinud, see kindlasti on näinud, siin on isegi seina peal on mõned pildid sellest autost. Siin on ta punane, siis on siin seina peal on ta punasena väikse viiliga ja siin taustal on väga palju karikaid. Oleme selle autoga olnud Soome meistrid, Soome teised, Soome kolmandad, teinud rajarekordeid. See auto on Euroopa kõige kiirem V6 täna siia maani. Enam mitte Euroopa kõige kiirem kuuesilindriline, aga ta oli ka seda päris pikka aega. Ja nüüd on see auto ajastu minu jaoks nagu lõppenud. Tegime seda tiimiga üle 20 aasta põhimõtteliselt ja tahtsingi teile näidata, kes on selle auto uus omanik ja tulevikus räägin teile ka siis, mis selle autoga saama hakkab, kus ta sõitma hakkab, kes temaga sõitma hakkab, sest see on saladus veel mõnda aega. Ja lähme õue, vaatame. Ma tõin ta kodust ära, viskasime käru peale. Näitan teile siis, et ta on tegelikult päriselt ka olemas, mitte ainult legend. Õnneks see auto jääb siia maja sisuliselt, et ma saan seda ise häälestada, teda sõitma panna. Võibolla äkki saan ise proovida ka veel. Siin ta on. See auto hakkab sõitma nüüd põhiliselt siis Eestis. Aga me teeme ta kindlasti nii kiireks, et ta oleks ka siin lähiriikides Soomes, Rootsis konkurentsis. Ja mootor tuleb hoopis midagi muud kui see, mis meil oli. Meil oli V6 Nissani pillet mootor oli siin vahel. Selle mootori ma jätan endale alles. Mine tea, võibolla tuleb tulevikus mõni idee, et tahaks midagi teha, teeks näiteks mingi nii nimetud Street Legal 1500 hobujõudu auto sellega või siis midagi muud, see ei olegi täna veel ei ole teema, aga tähtis on see auto hakkab liikuma. Nüüd viimane start minul oli temaga 2021 aasta Rootsis, kus me sõitsime siis seal 6-7 ja kahjuks meil seal õlivilter lendas minema ja meil sai seal vähe mootor haiget, aga see oli minu jaoks viimane sõit selle autoga. See jääb mulle eluks ajaks ilmselt meelde. Ja nüüd, kui me seda kodust peale lükkasime, siis vähe härdaks läks tegelikult see olemine. Nii kaua vägevaid aastaid on koos veedetud. Aga ma räägin, nii kui ma ütlesin teile, siis õnneks ta ei sõida kuhugi välismaale ja ei kao meil silmist, vaid jääb siia alles. Ja kui ta maha tuleb, siis ma näitan teile, mis siia auto külge jääb, mis siin selle auto külles on. Ja siis tulevikus räägime, siis mis mootor siia vahel läheb. Auto sai maha, ma tulen nüüd näitan teile ka siis, milline seest välja näeb. Siin on siis peaaegu kõik lahingu valmis. Välja arutud, mõned vidinad on puudu, varjud on sinna isme peale kokku pakitud. Siin on lokisoojendus või siis õlisoojendussüsteem. Praegu on kardaan siin, sellepärast, et käigu asja on lahti. Ja vaata, kui papp on siin käigu asja tuulutuspaak on. Näeme, et on alko vaba. Ja nüüd ongi, et tundub, et see osakond, mis puudutab siis salongi, see jääb siis põhimõtteliselt samaks. No vähemalt suures piirdes jääb samaks, nagu see oli minu ajal, kui mina sõitsin.
aga kapoti alune, mida ma praegu ei saa näidata, sest et siin on see külles nina peas, aga siin on täitsa tühi see elu. See siis muutub, aga auto on äge. Vaatan nüüd siia. Mis te arvate, kas keegi arvab ära, kes selle uus omanik on? Aga ärge kirjutage. Öelge, et te teate, aga ärge kirjutage sinna alla. Sest et see info on praegu veel saladus. Ja peab jääma vähemalt mõnda aega veel saladuseks. Aga ma võin öelda, et see auto aeglane ei saa olema. Võibolla ei ole esialgu plaanis kohe hakata kuusi sõitma, sest et auto uus omanik ei ole harjunud selliste kiirustega, aga tasa ja targu ja potentsiaal on olemas, sest me ehitame selle auto ikkagi 6 sekundi autoks. Hakkame sõitma Eestis 7 sekundit. Aga tore on ju teada, et sul on nagu rohkem sees, kui sa välja näitad. Nii et, kui on kapoti alt midagi näidata ja uudiseid, siis ma tulen filmin selle ülesse ja kindlasti näitan teile ka. No ärrased, viilime, lõikame, kleebime, saeme. Joo. No, Jaapani autodega tegeled ka, ma vaatan. Kuule, Jaapani autosid on ikka meil päris palju sen. On muidugi, meil on Jaapani autod iga tõstuki peal põhimõtteliselt praegu. No jah, keeter seisab, üks keeter on tõstuki peal ja teine keeter ootab oma aega teises nurgas. Jah. Kuule, aga mis sa teed üldse? Hetkel paigaldan rehvi soojendajad. See on rehvi soojendaja. See on rehvi soojendaja, jah. See on üks vidin, mis võimaldab rehvi soojendada äkki või? Jah, see on line lock. Eks siis ta jätab esiratad siis blokki või pidurid peale. Ühesõnaga pidurid peale, jah. Töötab siis niimoodi, et vajutad pedaali alla, piduripedaali alla, pidurid on peal, siis vajutad nuppu alla, laseb piduri lahti, siis siin nupp elektrooniliselt lükkab siis selle klapi kinni, eks ta ei lase esipiduritele pidurivedeliku tagasi osta ja esipidurid jäävad peale ja siis on lihtsam automaatkäigukastiga siis burnoutida. No vaid pole isegi manuaalkäigukastiga, et sul sai koorma taga pidureid, see koorma mootorit, vaid sa saad rehvid soojaks teha, aga noh, siin on ilmselt ka natuke see show elementi ka natukene. Ja siis lased nuppu lahti ja auto hakkab liikuma ja suitsu saatel läheb, aga ma saan aru, et sellel autol pead kaks tükki neid ju. Sellel ma pean panema, üks tuleb ühte rattakoppa ja teine tuleb teise. Jah, siin on ABS-iga, siia siis põhimõtteliselt läheb teine ABS-iga tegemist ja siin on, kuna tal on diagonaalis need piduritorud on ja oota, aga siin on veel üks äga asi. Sa panid, see on automaat käigukastiga Nissan 350 või 370Z. On ju? Sa tegid siia kasti õli jahutuse. Et originaalis tal oli siin valmidus olemas, aga oli lihtsalt kummivoolikuga pandud õli tagasi jooksma. Jah, et kui sa tahad kiiresti sõita ja näiteks radagi sõita, siis käigukasti temperatuur tasub hoida kontrollial, seda kauem see käigukast kestab. Siin oli hea lihtne teha, ma vaatan, sa tegid ilusad kroonsteinid, nii nagu näeb välja nagu originaal. Väga jäik. Näeb välja nagu originaal tükk, nii et... On väga selge. Ühesõnaga, töö käib mõlema tõstuki peal. Kaspar teeb kahe tõstuki peal. Tõnis on meil lihtsalt selline käsitöömees, teeb mingid vidinaid. Ta on siin releed ja... Siis on mingi kepsud ja tundub, et igas lainel laseb siin minna. Ja see on mingi nupp või? See on just pusknupp. Pusknupp, kus see läheb? Pusknupp. Läheb autole. Mis see teeb? Vajutab. Vajutab või? Jah, ühendab kahte juhet oma vahel. No hea, et kõik targemaks said, nii et jätkame samas vaimus ja to lampi vaatame, kuidas see on. Kuidas sulle endal tundub? Päris hea. Näeb välja normaalne, vaata, et torud on viisakalt kaetud, ei ole seda. No ta on originaaliga just no sarnane, vaata. Jah, jah. Ilusis asukohas. Siia toob logar ette, et seda ei jäägi näha, et põhimõtteliselt seda osa jääb näha. Jah, ja teise pool on samasugune. Ja siin on valgust kõvast. Siin sa oled ehitad. Ah, ei ole siin. Siin ehitad toru, jah. No see toru tuleb veel siia.
ja kahanev rüü, see on hea nipp, vaata, paned kahaneva rüü toru peale ja lased kuuma õhuga üle ja põhimõtteliselt torustik näeb välja selline nagu originaal. Ei vägev. Siit poolt siis põhimõtteliselt lõpetame. Stange ette ja ma saan aru, läheb võistlema jälle. Jah. Stangele vaja veel see võre harjetada. Tuuni võrkunad ette, jah. Plastmassist on see. Jah. No jällegi, see metall on kole. Vanasti pandi siis. See stange on isegi minu müüdud kunagi, sest et see oli mul kunagi ühel Nissanil ees. Aga nüüd ta läheb sellele punasele autole külge. Esimene pöörnaad proovitud siis selle line lockiga. Oli, ma pean tõdema, et tegelikult oli väga mugav teha küll. Põhimõtteliselt paed piduri alla, vahetad nupu, käigukast manuaalse peal, vahetsin 1, 2, 3, sai suitsu ülesse ja lasin selle line locki lahti ja auto hakkas ise liikuma. Aga miks ma siin salongis olen, sellepärast, et ma tahtsin näidata, milline näeb välja line locki nupp. Kui istud siia sisse, siis mina tegelikult ju ma ei teanud, et poisid sellise lahenduse siia üldse tegid. Ja otsisin tükka aega taga ja vaat siia. Originaalist on selle koha peal sportnupp oli mingisugune vanasti osadel mudelitel ja manuaalkäigukastiga on seal mingi nupp ja ühesõnaga siin on nüüd tühi koht ja siia sai siis põhimõtteliselt line lock ja saab seda niimoodi kasutada, et keegi ei saa arugi. Sest et kapoti all on ka kõik stock, mitte mingisugused klappe ja lukke ei näe, nagu ma näitasin teile seal. Kõik on ratta koopas seal logareal peidus. Ja ma lähengi nüüd võistlustele. Homme on siis kiirendusvõistlus Tartu Speedest ja selleks ajaks, kui te näete, muidugi on juba ilmselt ka see viimane võistlus ära olnud, aga see pole oluline. Ma näitan siis, kuidas ta seal raja peal seda burnouti reaalselt teeb.